Ah, wel, nos ta costuma cu ora Hulanda duna un mandaat, e ta mane pone un cuadro, anto e ta bisa e no por sali fuera di e cuadro ey, of e no por haci nada otro cu no ta den e cuadro, anto tur esey mi ta lamenta, pasobra e ta pone nos gobierno bao di hopi presion, y cu e presion eynan ta bira dificil ey ora pa nos gobierno por negosha. Mi ta keda lamenta e hecho cu gobierno di Aruba no ta dunando transparencia, pasobra Parlamento por yuda bo, Parlamento tambe por duna un cuadro, unda unda Rijksministerraad so mester duna un mandaat, e ta mustra bo e e e como bisa e e sentido di superioridad cu Hulanda tin. Aruba tambe por pone un cuadro, Aruba tambe por pone un mandaat, Parlamento mester pone un mandaat, pero gobierno no ke bin Parlamento pa busca e mandaat eynan. Y esey loke mi ta lamenta. Pero mane bo ta bisa, e ta mane ke tin un un cierto mandaat pa bin negosha. El a bin te ke el a bay, nos no sa kiko el a haci, kiko el a bisa, nos a wak ke el a firma algo total diferente, pero riba e tema aki tin un silencio hermetico. Esey no ta algo bon. Mi ta kere Minister President Jetten, ora ke tabata kinan, e mes a bisa gobierno di Aruba bay busca draagvlak. Busca un sosten amplio. Asina bo no ta haya sosten amplio. E draagvlak no ta ei na e momentonan aki pues? No, e draagvlak no ta ei, mi ta sigur, pero bo tin ku puntra esei mas miho na e doñonan di kurpa. Den avp ku Futuro nan no ta sigur ku nan tin un mayoria. Nos sa ku ya kaba señor De Meza a ekspresá su mes kontra. Ami ta skucha vários otro parlamentario di avp tambe ta basta krítiko, pero ku tin un sosten di mayoria den e parlamento aki, absolutamente na e momentonan aki no. Ke ta bai ta wòrdu bisá ku Hoffa mester bisá pa loke ta aspekto finansiero i pa loke ta renta, esaki ta algu ku ta yuda Aruba. Bosnan hasi investigashon, mi ta entendí ki bosnan mes a konkluí. Sí, e tin su benefisionan finansiero pasobra ku Aruba ta bai paga un interes mas abou riba e debe di Covid i e por paga un interes mas abou tambe riba e otro debenan ku Aruba mester refinansiá den futuro. Pero nos no sa kuantu. I mi ta referí un rato na e konseho di Raad van State ku a sali resientemente. Raad van State tambe a bisa no ta duidelijk kiko Hulanda ta bai refinansiá. Ke men ora ku minister ta bisa si e ta bai skapa nos 300 miyon, Raad van State a bisa bo no ta bèrdat, pasobra no ta para niun kaminda kiko ta bai wòrdu refinansiá. E kalkulashonnan tin hopi duda den nan, dus nos no sa kuantu e ta den plaka. Loke si nos sa ta ku loke nos ta entregá komo outonomia esei e preis ta haltu. Bo weta Kòrsou ku Sint Maarten a haya e RFT na binti na 2010 i un propio rapòrt di Algemeen Rekenkamer di Hulanda a hasi un evaluashon i a bisa ku e RFT aki a stroba e kresementu sosioekonómiko di Kòrsou ku Sint Maarten. Nos no kier esei. Nos úniko lifeline, nos úniko posibilidat ta nos kresementu ekonómiko. Si esei tambe nos bai minimalisá dor di un lei di Reino, anto e ora ei no tin futuro pa Aruba mas. E RFT aki ta impedí invershonistanan pa por mester bisa invertí? E ta trese sierto riesgonan kuné na Kòrsou i Sint Maarten dor ku nan finansiamentunan ta bin mas tantu di Hulanda. Bo no ta haya ku tin un merkado finansiero hopi aktivo. Es mas, Kòrsou ku Sint Maarten no por presta otro kaminda ku ta na Hulanda so. Akinan na Aruba nos tin e diversifikashon einan i p'esei nos por atraé otro tipo di invershonistanan tambe. Nos no ke pèrdè esei. T'esei ta e yabi di éksito di Aruba i nos no por pèrdè.